Thuma kwrwi. Hwnkhe a bwrwi tongwi call khai sahor. Ha? Norok miya. Norok miya 12:30 o duty ni phailaio. 12:30 phailaio norok return khlaiwi duty khaya kwrwi. Ha? Bo jaga thulai norok chwlani room o thangwi manjago. Sabo bai thangwi thuiwi video recording khai tujak norok a chwlani room o thangwi manjagwi mani. Sabo bai thangwi thuiwi mokai bahanajwk, mokai bahana bibijwk. Tabuk social media e video markhe viral wng tongo, bwsai tongma olo phano bihik alka chwla bai horo thuichai phaio hwnwi bwsai miyani salo video khai upload khairikha, a bagwi e video tabuk social media markhe viral wngjak. So phaikhe chwng tini main kok explain khai saono jate norok teibo kaham khe buji mana twi. Norok joto video jaga khoroknwi bwrwino nugwi mankha na, mung hinkhe Sahena bai Tuhina, borok bibi bai bahanok. Tei je camera chagwi video khainai chwlani mung wngkha Binod, abo khe Sahenani hamjakma chwla. Puila swkang Sahena khoroksa chwla bai hamjakgwi kaijakma ulo chwrai khoroksa mankha, yagulo nukhungo problem wngma dartwi Sahena bwsa khoroksano logi twlangwi bini chwla eba bwsa bai kaglai paikha. Atwi kheno jani ja lama wngma ulo Sahena Agartala thangwi tei khoroksa chwla kwtal Binod bai nuklai hamjakgwi logi baksa tongjaokha. And yagulo hinkhe Sahena bai Binod Hyderabad o thanglaikha khoroknwino samung khlai rang ajina bagwi. Khoroknwi amswkhe kha baksa bujilai Hyderabad o tongwi samung khai tongwi mani, but laithani horo khe bwrwi Sahena bai bibi Tuhina samung duty paima ulo borokni rent eba bara nogo thangya karwi alka chwlani bara nogo thuichai, aboni next day borokni rent eba bara o thanglai phikha. A jora kheno Sahenani hamjakma chwla Binod jolijagwi mobile camera chagwi bini bwrwi Sahena bai bwrwini bibi Tuhinano kok samani nukjakha, rent bara tongma ulo phano alka chwlani bara nogo thuichai phaio hwnwi kwbangma kokno sakha Binod. So chini dara baitol tei mwnaisong norokno full video phunukna swkang kaisa apps ni kok sanai. Hinkhe Bharat ni jotoni slai poito khlaijaknai kaisa platform wngkha Betjili. Oro represented khaikha Sunny Leone tei Bengali ni star Nusrat Jahan. Kaham khe thungnani bagwi ready tongdi. Tabukno norok register khaikha hinkhe get free 888 sign up bonus bo mannai. Tei norokni khakchangma slot gaming rok thungwi norokni manthaino kwchak khe tubudi. Je oro thungwi norok rang mamani, amo belai kheno tikhlaina bo kwlai. Norokni PhonePe, Google Pay tei norokni bank transfer tongkha hinkhe norok oro belai kheno dakti tei kwrak baino tikhlainai mano. Hinkhe tei dolrok tabukno thangwi sign up khaidi tei promotion section o thangwi RICH88 o promo code no use khaikha hinkhe norok 100% welcome bonus bo mannai. Tei o app no norok download khaikha hinkhe norok oro 200 taka bo rang mannai. Tei amo simiya Facebook rogo oboni kokrok sakhlai rikha hinkhe norok oro 150 taka bo mannai. Hinkhe total 350 taka norok rang manwi painai. Hinkhe no oroni khoroksa members wngdi tei 50% bo rang ajidi. Tei tini ni simi no kotor rang ajina bagwi chengdi. Hinkhe tei tamno balogwi tong, comment box o link pin khaijak, dakti thangwi register khaidi. Tei nini 888 bonus no claim khaidi. Okay, phaidi khe teisa chini main topic o. Binod camera chagwi bini bwrwi tei bibi no sawi tongkha, chwla rokni bara nogo thuichai phaio hwnwi. Phiyaba Binod camera chagwi je kok samani amo joto kubui kok mangda wngma kwlai khna belaino uanamasingcha. Jodi Binod ni joto kok kubui no hinkhe aro bwrwi rokni chaya kwlaio. Tei Binod je kok samani mungsa proof kwrwi tatal kok pirwi tongkha hinkhe Sahena bai Tuhina norok bo o video nugwi tongkha khe chwng bai contact khaidi. Kubui kokno sana bagwi norokni bwkhakni display o chini Facebook or Instagram ID nugwi mankha na link description o rijak. Phaidi o video jaga next chikonsa update norokno rwui rinai. Tini 8 June salmari Khowai hasteni bolongo Agartala ni wansarok laiphang buphangno mane laiphang brung sakhe brung tanwi gari bai Agartala twlangna nai tongma jorano MLA Ranjit Debbarma aborokno nugwi je laiphang tanairokno rommani nukjakha. Atirok nugwi chini khao kaisa simino uansukma phaio, Tiprasa MLA rokni bisingo le Sir Ranjit Debbarma simino dophani bagwi samung tangwi tongna hwnwi kha bisingo uansugo ta. Norok le abono tei tamo sana muchung comment khe sana ta pukdi. Okay, phaidi khe Hyderabad ni viral video nai nailaino bwsai tangwi bini bwrwino viral khaikha. O bwrwirok tangwi viral khaijakha. O video ni bisingtwi chwng nai nainai. Tei video no chajak tong hwnkha bai share khardi. Paithakni kok amano sanai, sai manliya chini baksa Tiprasa bo Hyderabad o thangkha hinkhe eba Bangalore hindi Hyderabad ama hai Tripura ni phatar haste thangkha hinkhe a samung hamya dui number mangda khailai tongmani kwlai khe sidu. Mane abo chini khao uansukmani ta chwng oro kebono blame khaimani kok ya. Tama? Tama? Thuma kwrwi. Hwnkhe a bwrwi tongwi call khai sahor. Ha? Norok miya. Norok miya 12:30 o duty ni phailaio. 12:30 phalaio norok return khlaiwi duty khaya karwi. Ha? Bo jaga thulai norok, chwlani room o thangwi manjagwi. Nwng room malik ni oro tangwi thang thwi. Ha? Bwsai tong twi. Miya diboni 12ta ni hoite kwmalaijak, tini phungni 9ta malaio, tini 7 tarik, miya 6 tarik diboni 12ta o kwmalaijak. Tension, live nai tongbaikha. Sabo bai thangwi thuywi video recording khai tujak, norok a chwlani room o thangwi manjagwi mani. Sabo bai thangwi thuywi, mokai bahanajwk, mokai bahana bibijwk. Ha? Norokno ek logi duty khlai riya hinwi uansukmani, norok tongwi ek logi duty khaina muchungjak norok. Ha? Iko. Ha? Take lachijak kha. Nong room kwrwi da? Nong room kwrwi da hwno, nong no phunuknani. Ha? Norok room kwrwi da thunani, nong room kwrwi da thunani, ha? Norokni room kwrwi da thunani, norokno o room o 12,000 rang riwi, mangana da toni o room 12,000 riwi. Norok chwlani room o thangwi, thangwi tongwi thuwi. Ha? Tangwi thuwi. Ha? Tabuk norok khe lachijak kha live video khaio hinwi. Ha? Tama? Tama? Bwsai tong twi miya diboni 12ta norok duty khai gre phirok phaiwi chwla room o tongwi thang thuwi. Ha? Tangwi thuwi. Yes, bro, I bring on camera. See the face properly, bro. Bring them on camera. See the face, see the face, see the face. This is big sister and this is small sister, okay? Yesterday what happened, I will tell you right now.